Nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛ ti kɔn kɛ jɔw mi dee kɔn a liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, jɔw banɛ liŋ ɛ kui̱ Zion kɛnɛ Iran, kɛ ta̱a̱ da̱a̱n cikɛ rɔ̱diɛn bök kä jɛ. Banɛ bök ni mëë ci Zion cɛ Iran cɛ jɛ bök kä jɛ. Ɛnɔ Zion ɛ Israel, ɛnɔ Iran ɛ Iran. Go̱r jɛn ɣöö bia jɔw mëë bia jɛ liŋ ɛnɔ, banɛ kulɛ ruac kɛ bök ni mëë ci Zion cɛ bök kɛ jɛ gua̱a̱th mi cɛ kua̱r kiɛ dec ni nyiŋ Iran cɛ kɛ näk thi̱n. Dec ni ti cop kɛ ŋuan, kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱ kɛ kua̱r kɛn diaal kɛ jɔw mi ca lat. Go̱r jɛn ɣöö bɛ jɛ nyuak yɛ kɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam ban jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thia̱a̱ŋ kɛ wäär ɛnɔ, ca Zion ca jɛ bök kɛ mec, kiɛ kɛ ballistic missile la lar kɛ kiɛ mec ti di̱t tin kɔn tin la na bök kɛ kɛ. Mec ti kiɛ dee mec ti cop kɛ 200, ca kɛ bök ji̱ Zion, kä ca kɛ thak macdiɛn in cual kɛ Iron Dome. Nɔmɔ mi cɔɔdɛ la̱a̱t ɛnɔ. Mi ku kɔn ruac thi̱n ɛn tämɛ ɛ lär mi pay no̱o̱ŋ ɛn itin kɔn ti la ji̱ Iran. Ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ, kɛ jɔw mi pay kɛn a lat ɛn ɣöö ca nɛy ti cop kɛ 60 ca kɛ nɛk rɛy dhuaariɛn. Nɔnɔ. Ci ji̱ Zion, cikɛ ji̱ Iran ti cop kɛ 60, ci kɛn kɛ näk rɛy nɛn ti 60 tɔ̱tɔ̱, nɛy ti cop kɛ 200 kɛ gaat ti tiɛnɛ. Gua̱thdan ɛn ca kɛ bök thi̱n kiɛ bök kɛ duelkiɛn thi̱n. Kɛn duelkiɛn kɔn ca bök, ŋäc kɔn ɛn ɣöö kumɛ Iran kɛnɛ tin kɔn ti luak, nɛy tin kɔn tin nyieeny kɛ kumɛ duŋ Zion. Gua̱a̱th mɛ ban jɔw mɛ ban jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö mi ca wee Zion bi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ jɛn Israel. Kä mi ca wee Iran ɛ jɛn Iran, bia jɔw mɛ bia jɛ liŋ a gua̱a̱ kɛ jɔw dan ca lat ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔnɛ kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, wa ci kumɛ duŋ Iran. Wa ci kɛn kumɛ Zion ci kɛn ɛ bök ɛnɔnɔ, kä ci kɛn nɛy ti cop kɛ diɔ̱k ci kɛn kɛ näk kä kumɛ ji̱ Zion. Ala ji̱ Iran, kɛn ci bökä kɛ dee ti cia nɛn thiaŋ ɛnɔ ca bök Tel Aviv ɛnɔ ca nɛy ti cop kɛ diɔ̱k ca kɛ näk ɛnɔnɔ ɛ rɛy mecni tëë thiaŋ tëë ca duäcɛ ji̱ Iran. Ɛnɔ. Kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛnɔnɔ, duundɛ nɛy ti kɔn in tekɛ buɔ̱ɔ̱t ka̱n pekdiɛn ka̱n ɛ kɔn lat, mɛn ca lat ɣöö ca nɛy ti cop kɛ diɔ̱k ca kɛ näk kɛnɛ ti kɔn ti la ji̱ Zion ɛnɔ. Gua̱a̱th ëë ci kumɛ duŋ Iran cɛ bök thi̱n. Kɛ report mi go̱o̱r nɔ bä nyuak yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ, ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ca lat ɣöö nɛy ti 60 ɛnɔ. Duundɛ kɛ mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, wa nɛnɛ, wa ji̱ Iran, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Wa ci ji̱ Zion kɛ näk nɛy ti 78. Nɛmɛ ɛ update. Nɛy ti 78 kɛ nɛy ti ca näk kɛ nɛy tɔ̱ kä ji̱ Iran, kumɛ duŋ Zion. Wa rɛydiɛn te gaat tekɛ thi̱n kä te män tekɛ thi̱n, nɛy rɛy nɛn ti 78 tɔ̱tɔ̱ni ɛnɔ. Wa ca nɛy ti cop kɛ 252 ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t rɛy ko̱r ɛmɔ. Kiɛ gua̱a̱th ɛ ci ji̱ Zion cikɛ bök thi̱n, cikɛ ji̱ Iran ci kɛn kɛ bök thi̱n. Nɛy ti 252 ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛnɔnɔ. Ɛ dec ni ji̱ Zion. Gua̱a̱th ɛ ci kɛ rɛy nhial ci kɛn ɛ jak ɛnɔnɔ, mëë wä kɛn gua̱a̱th ɛ te mec ti di̱t tekɛ thi̱n ɛnɔ kä rɛy wecin wi̱nɛ mi, ca dec ni ca kɛ jak kɛ rɛy nhiali ɛ kumɛ duŋ Zion, kä cu kɛn wä bök ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ala side ɛnan cikɛ wä bök thi̱n cikɛ jɔk wä kɔn liŋɛ wa gua̱a̱th mi lät kɛn mec ti di̱t thi̱n. Mec ti di̱t tɔ̱tɔ̱ni wa luäk kɛn dec ni kiɛ wecin cual kɛ, i̱ kɔn cual i̱ Gaza, you know, kiɛ Hamas ni luäk kɛn kɛ, so kɛ kui̱c ɛmɔ, ci kumɛ duŋ Zion cɛ cu guic ɛn ɣöö cɛn bi wä wä nhiam kɛ kɛn ɛ ti ŋuɛn ɣöö bä gua̱a̱th ɛ daan ɛn lät kɛn mec ɛ tɔ̱ thi̱n, bä kɛ däk, kiɛ bä kɛ woc. So cu kɛn i̱ ɣɔn ɛn ɣöö bi kɛn kɛ däk. Jɛn mi kulɛ tekɛ lia̱a̱ di̱i̱t ɛmɛ mi can liŋ ɛn ɣöö nɛy ti 78 ca kɛ näk kɛ kɛn. Kɛ nɛy ti 252 ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛnɔ kɛ gaat cop kɛ 200 rɛy nɛɛni ti 78 ti ca näk bä. Ɛnɔnɔ, gaat tɔ̱ wa gua̱thɛ dan buk kɛ thi̱n kiɛ buk dec ni kiɛn thi̱n ala kua̱rkiɛn. Kɛ ti kua̱rkiɛn ti kɛ thi̱n nɛy tin kɔn tin bo̱th kɛ tin bo̱th kɛ kumɛdiɛn, tin bo̱th kɛ decni, nɛy tin kɔn ti la scientist ni, nɛy ti kɔn la̱t kɛ mec ti di̱t. Ɛnɔnɔ ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn nɔ dual nɛy ti ŋuan kɛ kɛ, mɛni kumɛ America mɛ bä, dual kɛn kɛ ji̱ Iran. Cua kɛ bo̱k kɛ bo̱ŋ mi di̱i̱t kä ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ report ɛ kualɛ nuŋ yɛ mɛn ɣöö nɛy ti 78 ɛ tämɛ ni wän kɛ 60 ɛ tämɛ ci ɛ kaac. Ci nɛy ti 78 ci kɛ li̱w. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ jɔm mi ca lat. Wa ci nɛy ti kɔn tin cual kɛ ji̱ Gaza. Wa ci kɛn mac mi di̱i̱t ci kɛn ɛ yɔ̱t, ɛnɔ. Yɔ̱t kɛn ɛ jɔk kal, yɔ̱t kɛn ɛ kɛ thaak wäl mi tekɛ 15, kä cu kɛn ji̱ Zion, cu kɛn kɛ bo̱k, ɛnɔnɔ. Wa kɛ rɔ kɛn da̱ŋ rɛw tin kɔn ci kɛn a bo̱k kɛ mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö kɛn mec ti ca yɔ̱t ti kä Gaza gua̱a̱th i̱ thia̱ŋ, wa thilɛ, thil ram ci kɛn ɛ jac, thil ram ci kɛn ɛ moc kɛ buɔ̱t, ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ mi lo̱kɛ lo̱ŋ ɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ Zion, ɛ ɣöö ci Iran cikɛ mat kɛn ji̱ wec tin kɔn tin cual kɛ Hamas. Hamas ni ti kɛn kä Gaza, ŋäc kɔn ni kɛ gua̱a̱thidan mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk kɛ jɛ, cɛ wee kɛ ɣöö ci kɛn nɛy tin kɔn tin la ji̱ Zion. Ci kɛn kɛ ŋäth kä ci ji̱ Gaza ca kɛ ŋäth bä ji̱ Zion. So nɛmɛ ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ ɛn ɣöö nɛy ti cop kɛ 78 cikɛ li̱w. Kä mɛn li̱w na kɛ jɛ, a ɣöö ci Iran cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛnɛ ji̱ tɛ̈r Zion, so jɛn ɛ da̱a̱n ɛn lɛ rɔɔdɛ. Mi cia wä nɛn yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, la capital city duŋ Iran cualɛ Tehran, ɛnɔnɔ, wa gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ tekɛ thi̱n, gua̱a̱th ɛ la decnikiɛn te thi̱n, ɛnɔ kiɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ te ria̱th nhialikiɛn thi̱n, gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ te dɛykiɛn ti di̱t tekɛ thi̱n, gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ la̱t kɛ mi cual kɛ ballistic missile thi̱n, ala gua̱a̱th mi ni diɛn di̱i̱t. Gua̱a̱th mɛ kɛɛliw, ca jɛ däk. Jɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ na̱k kɛ nɛy tin kɔn tin la decnikiɛn thi̱n. Kua̱r ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Thiecni ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ mëë ci kɛn ɛ thiec, kɛn nɛy ti ti nɛy ti cop kɛ ŋuan, ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m kɛ decnikiɛn kɛɛl, kuakä lɛ näk di gua̱a̱th kɛl, kä duɔl kɛ rɔ̱diɛn i̱di. Mɛn dee kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ala ji̱ Zion kɛn ti kɛn kɛ tactic kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m la kɛn a go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö bi kɛn yɛ lim kɛ jɛ. Lim mɛ lotdɛ ɣöö ba yɛ a guɔ̱ɔ̱r kɛ guäth ɛ kɔn ti wi̱i̱ yɛn thi̱n. Kɛn bä ti kɛn kɛ intel ti ŋuan kɛ ɣöö ba ŋa̱c jɛn ɣöö nɛy ti bikɛ duɔl gua̱a̱thädiɛn kiɛ ŋum bi rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn ca lat kɛ jɛ. Ɛn wanɛ mɔ, cu kɛn cu go̱r ni ɣöö bi kɛn gua̱a̱th da̱a̱n wä kua̱r ti wikɛ duɔl thi̱n bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛnɔnɔ. Wa ci kɛn go̱r kɛ kɔr gua̱th mi bäär kɛ go̱r kɛn kua̱r la kua̱r kɔn tin ku kɛn kɛl go̱r nɔ bi kɛn kɛ näk la kua̱r ci kɛn kuɔl näk pan kä jɛ kɛ cikɛ kua̱r ŋuan ci kɛn kɛ näk. Mɛn nɛy tin kɔn ti la ji̱ kua̱riɛn cu kɛn go̱r ɔ dee kɛn mi ce̱tkɛ ni mɛ dee kɛn go̱r dee kɛn nɛy tin kɔn tin te mec tet kädiɛn. Wänɛ kä engineering ni kiɛn wä kä scientist ni kiɛn kɛn diaal cu kɛn gua̱dan tekɛ thi̱n cu kɛn ɛ ŋa̱c. So ɛn area dan tekɛ thi̱n ɛ jɛn gua̱dan ca i̱ bo̱ŋ ni jɛ kɛ dey kɛ rɛy nhial. Ɛ jɛn mi jak na kä ɣöö bi na li̱w nɛy ti ŋuan. In response to that, ko̱r ɛmɔ mi ci tuɔɔk kiɛ ta̱yɛ cakɛ bo̱k kɛ kɛn ji̱ Iran rɛy dhuaariɛn kä Tehran ala city diɛn ci kɛn mec ti di̱t kɔ̱kiɛn kɛn ɛ yo̱o̱ jak dey mec ti cop kɛ 200. Ɛ jɛn mi kulɛ wänɛ kɛ ɣöö bi nɛy cop kɛ 3 bikɛ li̱w ɔ kä nɛy tin kɔn ti la ji̱ Zion. So ɛ jɛn ko̱r daanɔ tuɔɔk ɛn tämɛ. Kɛ ta̱a̱ daanɔ ci ko̱r mi jɛ tuɔɔk ɛ jɛ ŋotdɛ liɛp kɛn ni ji̱ Zion kɛ ɣöö bi kɛn macɛ ca duac kɛ thia̱a̱ŋ bi kɛn ɛ loc. Kä lo̱cdiɛn kɛ jɛ bɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ jɔmɛ ca la̱t. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn daanɔ go̱o̱r di nyuak ɛ yɛ kɛɛl kä mɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn ɛ ba yɛ lɛ nuŋ update dɔ̱diɛn. Bia tekɛ mal nyuak ɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ nyɔk jiɛn mi ku comment gua̱a̱th ɛmɔ tit comment ku kɛ thok kawaini, cu comment ɛ jiäk. Mi lar bɛ kɛ thok mi pɔl pɔl mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ go̱o̱r ɔ bi riet gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö nɛmɛ ca ka nhɔak ɛn ɣöö ba kɛ la̱t. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.